Rúnar, markalaust jafntefli hér við FH, hvernig gerir upp leikinn? Sannlega bara sanngjarnt jafntefli, þetta var leikur svona feilsendinga, mikið vantaði kraft í liðin bæði fannst mér og þegar að einhverjar opnanir sköpuðust þá vantaði bara betri sendingu og betri tímasetningu á öllum hlaupum og þetta var 0-0 leikur. Þetta voru alveg fullt að tækja að búa til dauðafæri fyrir bæði lið og ég held 0-0 bara sanngjarnt úrslit held ég. Hvað heldur þá að við kannski valdið svona ekki alveg nógu skertum sóknarleik? Bara vanta kraft í bæði liði, kannski að sólinn og hitinn, það dró aðeins að mönnum dálítið fljótt en bara ef ég tala bara fyrir mitt lið þá fannst mér við eiga allt og mikið af feilsendingum, litlar, stuttar sendingar, fyrirgjafir, þegar við erum að komast í séns að búa til færi þá klikkar bara sendingin eða móttakan og svona. Ég ætla ekki að segja þessi kæruleysi eða væri kærið eða neitt slíkt. Stundum þetta var bara einn af þessum dögum sem að hlutirnir gengur ekki alveg nægilega vel upp fyrir okkur og hverju er að kenna ef og erfitt að leggja hendur á sko. Þið hafið spilað marga svona markaleiki en þetta var kannski svona heldur óhefðbundið svona allavega hvað þetta tímabil var þar? Já, algjörlega og en sérstaklega út af FH hafa verið miklu markaleikir undanfarin 2 ár og þannig að maður kannski óskar þess ekki hvert einn skipti en ég hef viljað fá aðeins betri frammistöðu og bara betri gæði það sem við vorum að gera. Við erum í fínu stöðu, sérstaklega í fyrri hálfleik þá finnst mér við vera kannski aðeins með yfirhöndina en náum bara ekki nýta það, náum ekki að koma okkur í betri færi en við gerum og svo hefur við náttúrulega algjörðan döddar hérna í restina þegar Robert kemst einn í gegn með Jakob í hliðina á sér og hann hittir ekki sendinguna á hann en ég tek ekki til FH, þeir áttu sín færi líka og þeir getur skorað á okkur líka þannig að við vorum heppnir á tímabili þeir voru ekki að skora en yfir 90 mínútur held ég þetta sé bara sanngjarnt úrslit. Kristján Flóki kemur inn á, fannst þér skrítið hann ekki farið í bann eftir atviki gegn Blikum í seinasta leik? Ég er bara ekki sá sem á að taka ákvörðun það eða dæmi það. Heilt yfir núna 3. sæti, 16 leikir búnir, hlýtur að vera bara nokkuð sáttur með spilamennsku liðsins á tímabilinu, hingað til? Já, við erum gríðarlega sáttir en eins og ég segi, við erum ekki sattir ennþá, við þurfum að halda áfram og við þurfum að halda að leggja okkur og berjast fyrir okkar og fullt að stigum í pottinu, við ætlum að spila fullt erfiðum leikjum og við ætlum ekki að fara að slaka á núna, við ætlum að reyna að halda áfram að taka þátt í þessari baráttu þarna í efri hlutanum og reyna að enda eins og ofalega við getum, þannig að það er engin tími til að slaka á. Næsti leikur, þjóðtíðarleikur gegn IBF í Eyjum, hverju megum við búast við þar? Vonandi betri frammistöðu hjá okkur en í dag en það er erfitt að fara til Vestmanni alltaf og við erum bara að bíða að sjá hvernig stemmingu verður þá og mikið af fólki, veðrið og allt slíkt en yfirleitt alltaf skemmtilega leikir í Eyjum, það er mikið tekist á og við þurfum að eiga betri leik en í dag til að vinna á. Gangi ykkur vel.